Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, saflar paw-euq garkawv-anr siqnya-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Shiqshaq paw-euq garkawv-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, saflar paw taf-eu deuq-anr noeqtsov taq nar-aq, daef-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq za-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf saflar kurkhof-eu paw laejae-eu gharduq aryaer huiq-eu jeq-aq, nawq-eu saflar paw lafkhoer paw ghaq yahuiq yamanr lar-eu mae. Lafkhoer paw ghaq khoer-aq, nawr mae. Aqdirmar aqdui daefpov daefpar-euq ghaq mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer buq ir-eu jeq-anr ngaeqkeuv ngae, saflar paw buq ir-euq gar aer-eu ma. Nawr saflar paw-euq garkawv-anr yanoeq keuv-eu mae. Saflar paw-euq garkawv-anr noeqkeuv-eu-aq, aqdui saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq aryaer huiq-eu jeq mae. Nawr saflar paw-euq garkawv-anr taef-aer noeqtsov taq nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae haw-eu mae. Nawr mirtsaq-eu maqngeur laer ghovshaw nya-eu mae. Nawr-aq, Miqyaer nae kurtaq-euq saflar paw-euq gar bimr-eu laer mae. Kalizaq-eu daefzir dawqtawvluf heu siqnya-eu garnae ir-eu mae. Yawjeq majeq, saflar kurkhof-eu laer aerngae, saflar paw-aq tsaq mae. Tsawrhaqzaq kurkhof-eu laer maqaer. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr aqyawf pyeuf-eu lafkhoer ghaq-anr aernaeq luf-eu mae. Khoer-aq saflar mae. Aermawf-eu nar-aq, nawr saflar-euq gharduq saflar paw-euq gar mrluf le laer yasiq nya-eu mae. Nawr heu-anr ghovshaw nya nar-aq, nawr saflar paw-euq hawkhaeq-anr nae hawnya lar-eu mae. Khoer-aq, nawr yawqjeq navluf-anr saflar paw nae haw-eu mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq aqyawf-eu daefzir-anr zanrsanrkhof nuideuq-anr nae beugar-eu jeq mae. Aqyawf-aq, saflar paw-euq gar mr-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqdui-aq, yawshawr saflar-anr nae daefle-awr, yawshawr saflar lafkhoer yawdaef daef-eu laer kurtaq-euq mae. Nawr saflar sheuqkhof-eu tsawrhaq mirnae, heu-aq, nawr yamr-eu jeq pyeufmae. Mirtsaq khoertav nae saflar paw-euq garkawv hawr-eu tsawrhaqzaq-eu saflar-anr Jarlif lafkhoer lof-aer maeqnaeq taq-euq maqjav-a. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif yawmuiq-aer dzaw-awq. Miqyaer-euq Jarlif-aq, nawr yawqnan navluf ghaqler-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu keuka mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq pawnae ngamaf-eu saflar-anr panmaeq naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf saflar pawnae yawdaef daef-awr, saflar pawnae haw-eu ma. Ngamaf Kali-euq lafkhoer pyeuf-eu ghaq-anr yawduq baw-awr nae yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, saflar paw-euq garkawv-anr siqnya-awq laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, aqdui saflar paw pyeuf-eu jeq-anr, saflar paw pyeuf-eu garkawv-anr ya ghovshaw nya-awr nae yasiq nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui tsawrhaqzaq aqdir aqmar pyeuf-eu jeq-aq, saflar pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq yaerbof, Miqyaer-euq Jarlif-aq, tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer yawqjeq navluf-anr siqnya-awr nae, aqdui-anr Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr garma-anr yawdaef bidaef caw nya-eu gharduq keuka pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-awr nae bifnaeq taq-euq saflar paw-euq garkawv-anr yasiq nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq, Miqyaer-euq Jarlif yagui-awr yanarhaq-awr yajan-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, aqdui saflar paw lafkhoer paw-euq ghaq huiqlar manrlar nya-eu garma mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.